Ẹ, bag wẹ na. Bus stop, eh? Wait till so, baba, no, I will. I like chemist na, no do who. No, I mean, to ease the pains, eh? But no, na the first time, you know. But to carry the, ya bad already bleed, eh? Also, na bad, already sẹngẹ ladian. Eh? But I will not be able to sẹngẹ ladian. Yeah, we first one, we sẹngẹ, but second one, I'm TV ye ladian o. Wa vbe receive ọba so, but okay, na wẹ sẹ, we mu, eh? So, wa si iran ẹko a ma wẹ, iran ẹko a ma wẹ, step by step, you understand? So we can all say, man, we do dey used to it. So, ẹ khẹke a ba lọ, ya fi ma fẹ, a gba wẹ, I'll take good care of you, eh? Okay. Sokpan iran miẹn, ọ mu mwẹ. You are. Okay, this is the idea. Ẹ wa rrie owa straight. Okay? So, any of your friend ni rre owa, then you go there, relax for some time, and then you gha gue nẹ kherhe, then, okay, a rrie owa. Ọni vbe iye khian vbe eba understand. I khian vbe notice, eh? Okay. So, you are right. Okay. So, any of your boss wẹ na, ya ma ke wa kpa ba ne drop na. Oh? Yeah. I mean, you know. You know the boy. Ọlọgbe o, ọ nọ mwẹ. Eyo, ọmọ a u te so wa gualọ kele ẹlẹ. Wẹ kua rre ẹlẹ school. Okay. Wẹ sẹ. Okay. Ọmọ ne drop wẹ, wẹ sẹ, wẹ wẹ yan nẹ. Wa khama yan ni wa wẹ ni so that me na drop wẹ wa ni. Okay. Right. Oh. Ogi Sẹntu, ọmọ ma ke school. Hey, Ẹdogele wẹ yọ ma gbọ ma. Eo! Ẹ fẹfẹ ya wọ ọmọ na koko. Ẹ, Ijenogie. Jesus. Ovẹn na gbọ ma. Ọna zuọ ni. Lẹdẹ, lagwa! Uyi, lade, lade. Tota. Uyi, tota, tota. I ma miẹn ọtuẹn, Ogi Sẹntu, I ma miẹn. I ma miẹn ọtuẹn. Favour. Favour ma ye gbẹrẹ na. What's the time? Ẹ, Ogi Sẹntu gbẹrẹ, ma miẹn Favour. Five! Ẹ mu na nẹ vbe school. Ẹmẹ nọ wẹ wẹ nẹ mẹ. Du a da wa si ẹ rọkpa rọkpa nọ nu ẹ gi na ni ya gualọ ẹ. Tavbe na wa si ẹ vbe ke school nẹ. Ba ke rọkpa zọ gbe ọre ba. Ọre ba. Ba ile ba. Itẹri Favour a nọ vbe di levba, ya ru ko levba, ya ru ko ni nu ya gualọ. U ma levba nọ. Ẹ ba ru ko ni nu ya e. U ma levba nọ, I get you. Wa ko. Hey! Akwana wo fa. Hey! Hey! Ẹdẹlẹ na vbe nọ. I called your number yesterday. You didn't take my call. Oh, sorry about that, my friend. You see, I was very busy yesterday. I was with my, you know, my little, I mean, my sweet Punani. Punani? I'm telling you. I mean, you need to see my sweet Punani. Oh, you've not seen her? Let me see. Let me show it to you. Oh, yes. That's my sweet Punani. He's too young for you. Too young? He's too young for you. Oh. Well, my brother, you see this girl? She's the sweetest thing I have ever tasted. No, my guy, it's not good. My brother, see, let me tell you something. Ẹdo ya ẹkpitan wẹ. Oh, I forgot that you're not from this town. You only came here to work. You see, egbe vbe ikhuo vbe yan na, a ya refresh this kind of girls. You need to refresh your blood with this kind of girls. Like, I mean, under 16, 18, you know what I mean. That girl is too young for you. You know you are a Christian. If this is your sister, how will you feel about that? But she's not my sister. Hey, bro, enough of this your preaching. You can preach your sermon to the birds up in the sky, not me. I'm just okay. It's okay with what I'm doing with this girl. Since you are a good Christian, you have a wife. Don't spoil this girl career. No. You see, she's a student, and I am ready to sponsor her from her secondary school to her university level. Yes, I will take good care of her. And I love this girl. She's giving me what I want. Yes. Yeah, well, okay, enough of this your sermon. Pardon my manners. What do I offer you? You know my usual, of course. Oh, whiskey. Yeah. That's my do. You know how we All right. Brother, ẹ i wan ma ka rre o. Ẹmwata ni wẹ ẹ ma ma ka rre. Sokpan ọkpa nọ, vbe vbene uwa na yan, owa mwẹ ẹ i wa na khin. So I decided to bring it to my own house. Brother, wọn mu mwẹ. No, why mu wẹ ba yi? Ọvbokhan mwẹ rre owa. Ọvbokhan mwẹ rre owa, ọvbokhan mwẹ a rre uwẹ mu wẹ a rre owa. Ọvbokhan mwẹ rre owa. Evba sẹ evba, mẹ okpia ne ọ yan owa na. Mẹ ọ kha emwi ne ọ sẹ vbe owa na. This is my own house. Ẹ i ọvbokhan mwẹ. So don't worry. Listen, vbe ma wẹ, ọ kẹkẹ ne owa mwẹ, wẹ ba mu wẹ ye, wẹ ole ma ẹkhọ kan. Wọn mu mwẹ gia kpa. Iwe, imẹ wa da khuẹ na ya sa mẹ kuegbe. Iwe, wẹ vbe ya gba mẹ kuegbe ni gbe emwi na fo. Ya kpa. Mọ ọkhọ do mu vbe wan la ọ, ya kpa. Wan, it's okay. I do a drop. U te ya drop wẹ, u mudia nẹ. Wa, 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 sẹ, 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 sẹ. Vbene a miẹn gha ma rẹn. Kọ. Favor, where you get this money from? Ọna mi igho na. Te I miẹn rre vbe otọ. Te u miẹn 2000 rre otọ, u ma na te ẹmwata. Ya, I wa wọ dikun. Ọna mi igho na. Tell the friend boy. Stop friend boy nẹ. No wonder you branch after school. Only you give me. Yeah! Mami o! Ano! Mami, Uji Baki! Mami vẹ! Wẹ na miẹn 2000 rre otọ vbe Nigeria na. Buhari rhie issue na miẹn 2000 rre. Na nọ. Ka ma sha, a wẹ irẹn miẹn 2000 rre otọ. Imẹ wẹ imẹ gha kpọ ọghẹ ne I gha sa mẹ tọ ghẹ dẹ wẹ ye ẹghẹ. A di one times one na two, two times two na four. I wa ghe 2004 at the back. Favor. Ma ye. Wa na mi igho. De miẹn rre otọ. Favour! Ma ye. U miẹn igho rhie otọ, na mẹ tama ne u ju vbe owa na. Even, ah, Favour! Even me, uncle. Favour! Mianmian. U mianmian. U mianmian ya rre evba ye unu. U mianmian ya wẹ gbe school, u rrie school. Ah, Favour! U mianmian 2000 naira, Favour. 2000 naira. Ma rhie nene igho. Wa, wa, Yo, mwẹ nọ. Ya. Uyi. This money seize. By the Union Federal Vulcanizer. Ya seize it. Wa eva, eva ọta, eva owiẹ, wa miẹn vbe owa na. Wa ta. Wa rriọ. Wa ta. Ọni dẹki wẹ. Ye praise wẹ dẹ. Mẹ nọ de yọ. Ọni wa ki wẹ. What? Mẹ ma na rua mẹ. Ọkọ na wa ye wọn ni yọ. A dẹki mẹ. Wẹ na dẹki mẹ. No problem. Okay. Ana ẹ ma ashawo, fọ ashawo, fọ. Ya bruise eva iyọ, iyọ kpa wọn nọ. A mu ovbi eka, a mu ovbi Yoruba, gualọ ovbi Hausa kpa ba ẹre. Wa biẹ, wa iro, eba Osague, 100 naira. Eh! Favour wa tọ. Dear. Ghẹ, ẹghẹ ne u ya rre na sọn, ọ late nẹ. So, mẹ dẹ ọni ma vbe wẹ gui ẹzọ vbe asọn. Emwi ọna vbe ọ ke dee. Ẹ o, ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Eh? I rre owa, u mu okhuo a die my matrimonial bed. Calm down. Eh, ọ sẹ vberriọ nẹ. Ẹ, wa ko guan vberriọ ye. Emwi ọna ne uwẹ guan kan na, ya na miẹn emwi ọre. Okhuo khian. Mẹ ma viọ emwi ọre o. Emwi ọre nọ nian. God forbid. Ọna emwi ọre. Ẹ, wẹ miẹn egbe emwi ọna vbe bi mẹ dẹ ọre ọ mwẹ dẹ a? Wẹ miẹn ọre dẹ a? Ẹ, but sokpan ọkpa nọ, I ma kene miẹn ọke dee. Come on, wa na guan vbe nian, ẹ? Ẹ, u mẹ, edikin vbene imẹ ye. I gha mu okhuo. I mu okhuo nian. I mu okhuo a die my matrimonial home. In my matrimonial bed? No. I sẹtin wẹ egbe vberriọ na, you are my wife. Eh? Ẹ gu mwẹ ru. Mẹ mẹ vbe mu okhuo da ma wẹ te I mu a die my matrimonial home. I do a mu ẹre in my matrimonial bed. Wẹ ni mẹ mu okhuo da. How come wẹ emwi ọna do a rre bed? Emwi ọna ọmọ ọkpa ẹre. Wẹ sẹtin at wẹ, do, ma ye ọ, so I don't know. Emwi ọwẹ ne uwẹ ọkpa okhuo ne ọ lu emwi ọvbe uwa na. I lu emwi ọ, eh? E Christian vbene imẹ ye, wẹ kan mwẹ kan okhuo ye, eh? Avbe wẹ wa mu sisẹ na, ivbi a ghe wẹ, ikpasẹ wẹ, wẹ ya mu okhuo vbe wẹ a. Ẹ gia ru nian, and evba sẹ evba, e Bible vbe forbid ẹre nian, eh? I sẹtin wẹ egbe vberriọ, e sin nọkhua, ẹ nọ. E pastor gha rẹn, ọ khian kha rẹn, ọ church ya na khian wẹ mu okhuo. I mu okhuo, I sẹtin mu okhuo. Eh? It's okay, darling. Wa ni ko na, ni wa mu bọ wa, it's okay. I khian vbe mu egbe vberriọ, emwi ọna. Okhuo khian wa. I mean, maybe odọ ma ghi ye or something, ma rẹn. But, oh well. Ọ te aro suẹn vbe miẹn okhian, ma lẹ okhian vbe miẹn okhian vbe ojú ẹ. The thing is, ọna ẹ gold nẹ. Ọna ẹ gold nẹ, ma mobọ ẹ gold nẹ. But kpokpa nọ, do wẹ vbe ọghe ma vbe nọ rẹ, then you can dispose it off. I'm so sorry for accusing you. Yeah, I understand. Yeah, you want to go, because we can meet me or any, u miẹn gu ha wẹ na wẹ ne u ghẹ guan. Emwi ne ọ khẹke nọ, ọ sokpan ọkpa nọ, imẹ vbe miẹn ọnii a lava ẹre. And as a deacon, emwi okhuo, ma wetin ne mu ẹdẹ. Aniki o, right there. Hey, ovbi iye o. Ade o, ovbi a. gualọ wẹ a de vbe na. Rhunmwuda I miẹn wẹ ya ru. Wẹ sẹ, you came at the right time. Mẹ wa rre do relief mwẹ na. Abi ẹmwẹ? Ọdafẹn mwẹ nọ. I ma understand the character man at all. Eh? Ọ ghẹ o, ọ nọ wa number one, ọ mu nọ khuo. Ẹ te tama mwẹ mu nọ khuo. But ne ọ vbe do da mwẹ sẹ vbọ. It's as if wẹ ghẹ ne ima na rre owa, ọ mu okhuo a die owa na. Ọdafẹn wẹ? Ọ mu okhuo rrie owa. Ne uwa do miẹn emwi ọnii kherhe kherhe, ọ ghi biẹ ka mwẹ na miẹn vbe uhunmwu bed. Ọdafẹn wẹ? Amẹ ne egbe miẹn ọnii na. Ọdafẹn wẹ ne imẹ. Ọ responsible sẹ egbe life ni ne uwẹ ta na. Ọ khian dobọ mu okhuo, ẹre ọ khian mu a die owa nian. Okpia ni sẹtin do gbe kini. Avbe emwi ọnii wẹ ghẹ ẹse na ghẹ ọghe uwẹ. Lahọ, mẹ miẹn ọre mẹ a, I ta vberriọ, a i si ẹmwẹ ne ọ wan vberriọ. Okay, a i yan emwi ọ. Avbe emwi ọ khian, avbe gold khian. Wẹ te ghẹ na de so, suẹn ọrhunu sunu viọ ke, kẹki rre recently na. Gold. Ọnii vbe gold, a ne ma steal ẹre nọ na. Ma jọ ni yi, la wo wo ghẹ ẹse, wa ghe usan vbe miẹn ọnii khian ni nọ. Wa ghẹ ẹse. Ọ sẹtin a ne u khian, ọ sẹtin vbe a ọghuẹ. Wẹ ọ bun gbe, u khian ghe ne ọ ghi ọghuẹ, u khian ghe ne ẹ ghi ọghuẹ. Ma believe in that. Ma believe. If you say so, so let me just assume wẹ. Ene ọmọ bọ wa yi mẹ rre na, miẹn ọnii taba. E gold ni gie wẹ ne u dẹgbe mwẹ na wo viọ mẹ, ya fiọ na werriẹ. Dọghe nọ khin vbọ? Lahọ wo wo la. Wẹ miẹn ohan ma gi mẹ kọ. Lahọ, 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 lahọ. Ghẹ, ọmwa wa tama mwẹ wẹ irẹn wa like ẹre, and she's paying more. Ma bẹghe ọnii mẹ mwẹ igho nia. Ma ta mẹ. Mẹ rhie te ye egbe mẹ din ya khẹ ne uwẹ. Ma bẹ. La zọ obọ ne ọ ya mu mwẹ ru. Ọ ya mu mwẹ ru. Ah, mẹ wẹ ya wa vbe sẹ ma vbe na, I vbe change ọna ne ọ rọ mọ ru. Wa change ẹ, iya nọkpa mẹ a, eni ke ya bu. Ọnii ni gba ke wẹ ni, that type ni like. Wẹ. Oh. Well, I ya ye u ma mianmian emwi rhọkpa. Okay, good. Because the other day, ne u rre, u mianmian emwi ọvbehe, and ọvbokhan mwẹ miẹn ọẹn. So, ọ vbe ya eba defend ẹre, so, I ma mianmian emwi rhọkpa, okay? Sokpan, egbe ma de san the same, ya kpa. Egbe ma de san the same? Ah, ọni vbe khuẹnmwi? Ọ ma, mẹ ne iran wẹ, ya drop you off, but ya rhie igho nene u ya do uhunmwu. Just go to the chemist, I mean, or any pharmacy, or to the hospital, ne iran check you. So, iran, no, no, no. Okay? This location is the avatar of federal government budget, 3.5 naira. Aye. Mẹ ni owa na lele. Wa je owa na. Ibẹrẹ na vbe via. Will you get up? Mẹ vbe miẹn owa na vbe via. Egbe ma rẹn, ma destroy say, a wa lẹga mwẹ. A wa lẹga mwẹ. Ah, ah. Wa suma na lele ye owa, vbe bed a ru owa. Ire mwa ma khama mwẹ, ma mẹ te khama iye egbe ma rran wẹ. Ma ta nu je, ta nu je ba, ma fianfian ma. Wa khama fianfian ma. Rhunmwuda afianma ghi ye ne ọ hiọn ma rẹn, ma tokpa wẹ yo. I understand. You understand? Ọmọ mwẹ ne iran te vbe aro na, ọ ma rẹn wan sẹ nian na fianfian mẹ na ni. You na go inside, lu ẹbẹ, iye aro khama ẹvbo ma rran wẹ. Go inside. Wa wo mwẹ. Kọ. Ibẹ je a de wa ya, ya ni. Hebrew 4 verse 5. dey phone. Brother, I rrie o, kpolo gbe. Ah, igho ne u rhie mẹ, iran te miẹn nẹ. Ah, I rrie o. Ah, igho ne iran ni rhie nuẹn, iran te miẹn ruẹn. Eh. Ọni igho nia, but e phone na, e phone ẹdẹ nuẹn na nuẹn. Ah, e phone ẹdẹ nuẹn ni. Ah, iran miẹn bu mwẹ. Igho ne iran rhie tuẹ, kẹkẹkẹ ne igho ne iran rhie tuẹ. So, ẹ ya vbe rhie guẹ, ne imẹ na ba rhie tuẹ. I mean, anytime igho ne iran rhie tuẹ. Iran kue, ah, ah, kpolo gbe na. Hey, I rhie phone na nuẹn. Rhunmwuda, because obẹ vbe wa ye na nia, I gha drop wẹ off nẹ nia. A ghi vbe miẹn egbe, a ghi vbe gu egbe guan. Eh? I vbe gha gualọ, I ma do block wẹ vbe school, ọ do a wẹ na, I miẹn wẹ. And emwi ne ọ khẹke, ọ khẹke, anytime I vbe ya miss wẹ, I vbe ya voice wẹ, I vbe call wẹ vbe phone. Brother, ẹ o. Ọ ma, I vbe ya text wẹ vbe WhatsApp. Iran kue. Okay, I ya de office wẹ. Office wẹ. Office, office, office ni, office mẹ kha na. At least, I gha miss wẹ, and I want to hear your voice. Ọ khẹke ne I gha call wẹ vbe phone. Eh? You need the phone. Yeah, but iran kue. You need a phone. You need a phone. Giẹgiẹ, iran khọn mwẹ wa nẹ. Lahọ. Bẹghe na, ọ na sẹ na wẹ ne u gha mwẹ phone. Eh? Vbe wa vbe miẹn wẹ na nia, throughout ẹdẹ nẹ na nia, a ghi vbe guan, a ghi vbe miẹn egbe. Emwi ne ọ khẹke nian. Lahọ, I gui, but iran kue. Ọmọ, honestly, honestly, let me drop you off. Favour, fiẹ mẹ! Favour! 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 Mẹ wa ya rhulẹ ya wala. Wa sunu na khuẹ khian. Wa gbe wa ye wa. Ah, ah. Ọ ma wẹ gbe ma ra ye wa gbe. Ẹ wa tama egbe ma ra rrie hospital. Aha. Ẹ tọ khuọnmwi ọ mu ẹko. Ẹ Favour mu ẹko. Favour. Ẹ mọ to ghe. Favour, a block wẹ. Ẹ dọtọ to ghe. Ẹ o. Te wa ta, ọ gele amwa. I wẹ Favour mu ẹko wẹ di mẹ shọgọ gele amwa. So small for this. So, squad go. U ma na to ọghọ ne u kpa. U gha to ọghọ ne u kpa. Favour block it. Body, ma mu ẹko. Imẹ ghi to ghe na. Dọnu kie wa mẹ. Ẹ, dọtọ ghi to ghe ba mẹ. U ra wa nẹ. Favour, mọlẹga. Mọlẹga. Favour. Sọba. Sọba. A tu ẹvbo yan ghi wẹ biẹ. Ẹ. Ẹdẹ ne mi ọrọ la yan gbe. Ọni ẹmí. Wa ya ka. Wa ya ka. Ẹ, uji, uji ike. Uji, uji ike. Wa gbe wa. Gbagbe jẹ. Wẹ. Kọ. Sẹ. Ọmọ ẹkọ wa. Ya wa wa. Uwẹ na kue kẹnẹ ọ ke miẹn ọdọ. Uji wa ye Favour ike. Osa kpa yi wa ba. Osa kpa yi wa ba. Sas, oh, John, thank you calling me. Yes, thank you. Please, I need your help. Eh? What is that? You see, I have not heard from my Punani for some days now, and I'm worried. And the thing is, it's affecting me. Is that the reason why you called me? Of course, that is the reason why I called. I called you because I want you to accompany me to the school so that we can go look for her. Please. Ha! You know what? I'm going to tell you, forget about this your chakabo punani you are. You are older than that. I can't go with you to a little child school. John, who is talking about age here? Okay, I told you before, that's what I refresh my blood with. Huh? I love this girl. That's my joy. That girl is the only person that gives me joy. Okay? I need to see her, please. I need to look for her. As a friend, please, just help me. Eh? So we can go look for her. What I'm telling you, I cannot go that school with you. No. John, You don't understand. You are my good friend. What I'm going through. I will give you the best advice. Forget about that. You are older than that. Because me, I can't go with you to that school. I should forget about her. Osas, is this you? You know you are a Christian just because of a little girl. You are older than that. John, what are you saying? Huh? John, I don't understand you. John, you are supposed to be a painkiller, not a joy killer. Okay? You just want to kill my joy. You're a joy killer right now. I said, I need this girl. See, I can't even sleep. I can't even rest my head. No problem. I'll go with you. Now you're talking. That's why you're my man. Where is the school? Just come with me. Come with me. My car keys, okay? Just come. Amuẹkpo. Favour. Ẹ mọ iwe. Igue wẹ. Wa wa tama ma gbe. Wẹ dẹ ne ima wẹ jẹ ke u na ni obọ na wu ukpọn ni wu like ẹ. I wa ya dọrriẹ nọ. I na ta ẹmwata ma nẹ o. Ukpọn ni wa ya dọrriẹ nọ. Favour. Dọmọ na mu ẹko nọ. Ma kpa nọ. Ma kpa. Ene ma nu wọn. Vbe ọ wa ẹre. Wa rhie mwẹ a rrie owa ẹre. Favour, mọ iyuẹ. U gha rhie mwẹ a khian. Ehe eva vbe họn, I vbe gbe ru emwi rhọkpa rhọkpa. Mọ fi na, u yere mọ biẹ ọmọ iyuẹ. Igbo mọ, wa rhie mwẹ a khian. Wẹ ne u rre owa kakabọ. Sobọ, sobọ, uyi sobọ. Wẹ. Uyi sobọ. Wẹ ka sa fo, wẹ dọmwa ne ọ mu esi lẹ rre, ọ na ru. Wa fi mwẹ ghẹ ovbi Osa khin o. Tade kọ wa mu ẹgbẹ, sobọ, sobọ, sobọ. Sobọ. Sobọ! Ye ru wa. Igho ne u sobọ wẹ rre owa. U ma ru ka sobọ ẹghẹ ne ọ na do amiọn. Ye ru wa. Ẹ rre owa. Ẹ rre owa. Ẹ rre owa. So, ma nana mwẹ mẹ. Nana mu iko nu wẹ. U na kie nẹ. Na mu wa ighan. Wa tie gha, ma de kita rọ khua rọ kpọlọ sọmọ na gbọn ru wẹ. Na mu wa ighan, ẹ de ya nẹ ni na wa. A wa forget ẹ. Ya swear dey continue. You dey four bedroom flat, my boy. You dey man be four bedroom flat. Four bedroom yẹ kan na mọ ẹgbẹ́ náà. Will you move? Will you tell, sorry? Yẹ la ló ń jà pa. This is rough job. Okay, go one, go one, take it. But okay, go, yeah. Even the deck, you can see deck. No, this is wrong. This is wrong. Ma like him, Nana. This is unacceptable. Dear. POP man, eh? Rough work or what, man? I will call him. Of course, yes, yes. Yeah, call him. I'll do that. What's your name? Wẹ de ma ya khian, ma ya rrie church for the prayers and fasting. Prayer, a fasting. My dear, egbe church na you na ya pray with fasting and prayer. Egbe wo mi ni. Eh? Ẹ I sẹtin fast and pray. A zẹ kpoghian vbe ya develop ulcer. Ma vbe te mu awẹ. Emwi ne ọ khẹke, eh? Hey, Osanobua gha rhie ọmọ, Osa rhie ọmọ ne ọmwa. Ẹ, ọ wẹ tobọ uwẹ ọghọ ni. But the same God, ọ ye vbe ta wẹ, "Ask and it shall be given unto you." Yes, I know that. Dear, two good heads are better than one. I hear you. Te ma ru ẹka, ma gba khian na, ma gba ya miẹn ru yọ na. Ne I khama ruẹ, ọ ghe ma ta nọ, ẹki a wa vbe rrie church ni wẹ a vbe ya ru egbe ya pray, a do a fast, mẹ ghi sẹtin, eh? Ne vbe do develop ulcer, ọ zẹ kpẹ vbe ye igho vbe gbe miẹn vbe wẹ ko. Emwi ne ọ khẹke, eh? Mẹ tobọ imẹ, mẹ a wa sẹtin wẹ a fast na pray, wa ru ọgho mẹ. Osanobua wa, ọ wa rẹn ru mwẹ, eh? Osanobua na kpa, ọ rhie ọmọ na, ọ wẹ emwi ya, eh? My darling, I, Deacon Osas, will pray over it. Eh? Uwẹ ghi vbe doubt mẹ a? Okay, ọnii nọ wẹ khian lele mẹ a khian? No, my darling wife. Ẹ wẹ sokpan wẹ ghẹ gbe, eh? Wẹ tobọ uwẹ nana, ma mẹ wẹ ye nana. Wẹ a wa vbe leru, Osa wa vbe rẹn ruẹ. Ọ rhie ọmọ na rhie ẹko, u biẹ. Eh? Mẹ tobọ imẹ a wa vbe leru ni, ya wa vbe na, I will pray over it. Odaro na okpia, sẹ na guan vbe na. Eh? You put yourself in my shoes. Then do we ask it really? My lovely and beautiful wife, I know. Look at her, I said, I, Deacon Osas, will pray over it. Eh? Ya fi ma fi a, but we are one setting, Osanobua ni mo ni obi. Osa wẹ ni na wa se. Uyi, vbọzẹ ọ na tie? Wa do ma. Ẹki ẹkpannẹ ne u ta nene ovbi ima na, ẹ jẹ mwẹ. Vbọzẹ ọ na ta? Gha ghe na. Owa ne ovbi ima rhie ima rhie vbe ẹdẹrriọ. Owa ni ne ima ye na, ọ be gbọ 30. Owa da zẹ owa ukpọn, owa ni. A gele miẹn owa ni, ẹmwẹ ne ọ mu ẹko rre ovbi ima ye. Akpannẹ gbe ọmọ ni. Ẹna, ẹ i ka obọ wa do rẹn wẹ, gelegele ne ẹmwata, okpọzuọ, ne okpọzuọ, ọ ru khin. Ọ ru khin Uyi. De ne okpọzuọ, de ne okpọzuọ, a na kpannọ ẹban, u ma gha rhunmwuda ọse. Ọ na gele wa biẹ ẹban kpii, ọ kpẹ ne ima na bu owa ne ima, a viọ ima emwa rre, ma do a rhunmwuda sẹ. Ah, uwẹ ma ni o. Uyi. Uwẹ ma ni o. Kpannẹ, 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 kpannẹ. Ah, ah. Uwẹ, uwẹ, wẹ. A na i musẹ evba ni, ọ na i wẹ irẹn yan ọmọ wo. Erere isan wẹ ku egba. Ọ wa gba yi. Isan rere wẹ, ọ ku egba wu. Ọ wa gba fo. Vbe mẹ okpia ba, ọ wu yẹn ọmọ ẹko na tin mẹ. Mẹ ya tanki ẹre, mẹ ya gbe bọdi ẹre, ọ ke nọ jina, na gba mu kpe, ya fian ẹre, ya fian ẹre. Uyi ladian ma. Mẹ kpa. Ba ma rre, bu ma mẹ rre. Uyi ne mẹ gu wẹ na, ma like ẹre. Ye zẹ wọn ba. Uyi ladian ma rre. Zẹ wọn ba. Uyi ya rua wẹ. A sakọ de wẹ. Ẹ do ka fọ mwẹ ọpaya. Owa ni gele wa owa da zẹ. Ọmọ na, ọmwa ni nian, I vbe do aro ohuan da zẹ. I vbe kpa ye emwa rre. Ya ye rria owa. Rria owa wẹ. Are you serious? My sister, eh? You are woman. Eh? Officer, church ni a vbe wẹ ne ima rre, ma sẹ evba nẹ, pastor na wẹ ne ima, ọ wẹ ọdafẹn na ne ima wẹ prayers and fasting. Ọdafẹn wẹ vbe rẹn mwẹ obọ, ọ vbe rẹn mwẹ. Eh? Erha ikpia ye. Iran gu ma mu erhan ne ọ gọe. God. My sister, I will advise you na wo wo. Tobọ wẹ ya wẹ. Rhunmwuda, okhuo ọmọ la, ọmọ ẹre okpia, they can be 70, 75 years old and still be able to impregnate a woman. Iran wa ye biẹ successfully. Ma gha rre, wẹ flower ma khin, we are flowers. Ma gha rre ordinary 40, 45 years. Amuan ne wa khian biẹ, na do lọ ọmọ na, na do lọ ọmọ na. My sister, mu process ni la, eh? I ke bi okpọmọ kpa ni khian ni. Wẹ emwi ni pass through. I khian i rhie isan, I khian i wan yọ ba ẹre. Ne imẹ khian tama uwẹ rọ, because you know everything. Ẹrọ, but a marriage now is supposed to be for better, for worse now. Ah, unu iran ya tie for better, for worse. But when you get into the marriage, when one ege, okhuo mu the heavy load nọ rọ. Ya wẹ the first thing tobọ wẹ ya wẹ. Ọ wẹ na really. Of course, what's in name now? Ya wẹ, Osanobua answer wẹ. Ọ wa wẹ, but I mean, Osanobua set you. Osanobua no worry me. I mean, wo ni. But Osanobua. Sister, come. Come. Okay. Mẹ wẹ ti le. Mẹ wẹ ti le.